ولو لم يرد في فضل تلاوة القرآن إلا حديث ابن مسعود رضي الله عنه لكفى به داعيا. Къуръан дешар дозаллехь хӀара цхьа хьадис бай деана дацахьара а кхачам бара-кх иза, вай и Къуръан дешарна тӀе къийса луш и деша тӀедерзарна. Буьйсанна а, дийнахь а. Ибн МасӀуда баха, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Къуръан чуьра цхьа хьарф дешна волчу стаганна цунна 10 дика хир ду. Цунна дика хир ду. والحسنة, а дика, بعشر أمثالها, 10 лорар ду. لا أقول, ас ца боху, ألف لام ميم حرف. Алиф, лам, мим, и цхьа хьарф ду ца боху ас. ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Делахь алиф хьарф ду ша, лам хьарф ду, мим хьарф ду. И кхо хьарф, масалан, алиф, лам, мим аьлчи, 30 дика хуьлу хьуна. تالله لولا ما ران على قلوبنا ما انفك أحدنا عن تلاوة هذا القرآن. Валлахи, вай дегнаш тӀе пардо лаьцна дацахьара, и Къуръан дешарх вай девр ма дацара, وما فرطنا في تلاوته هذا التفريط, иштта и ледарло ярх, и дӀатасарх, Къуръан дӀатосур ледарло йийр ма яцара вай. ساعات تلو الساعات تنقضي من أعمارنا لا نحسب لها حسابا. Сахьташ тӀеккъал дӀа а оьхуш ду вай, я вай хенашаха, вай царна цунна еш цхьа а хьесап доцуш, деш хьесап доцуш, еш чот йоцуш. أرأيتم لو أخذ أحدنا المصحف في ساعة من ساعاته الضائعة. Муха хета шуна тӀаккха вайх цхьаммо Къуръан, муьлхха вай дӀаоьхна долчу, дайна долчу сахьташкахь, вай яйна йолу хенашкахь хьаэцна Къуръан дешча, وتلا فيها آيات من القرآن الكريم. Эцу вай яйина йолчу эрна хенашкахь вай Къуръан дешча, فكم سيقرأ فيها من حرف, маса хьарф доьшур ду аьлла хета хьуна цу хенашкахь. وإذا كان بكل حرف عشر حسنات, тӀаккха хилча хӀора хьарфанах 10 дика стагана хуьлуш хилча, فكم سيثاب في هذه الساعة من حسنة, тӀаккха эцу сахьт чохь, эцу хенаш чохь цо яйина йолу, цо Къуръан дешча, мел дика хир дара аьлла хета хьуна цунна Дала делла. إنه لثواب كبير, баккъалла а йоккха ял ма ю иза, وأجر عظيم, йоккха сийлахь Дала луш ял ма ю иза. لا ينبغي لذي لب أن يفرط فيه, тӀаккха там болуш дац-кх хьекъал долуш волчу стагана цу хьокъехь ледарло ян.